Жьы, жьы, жьы. Жа, жэ, жы, жо, жу, аж, эж, ыж, иж, еж, ож, уж. Ежэ, жабз, ужы, жакӏэ, жэпкъ, ӏажэ, ӏэбжым, неущ, пакӏэ, жэкӏэ-пакӏ, мэкӏоды, мэщынэ, ыуж, ыпэ. ӏажэ. Непэ осышхо къесы. Жорэ иӏажэ Жанэ ис. Жорэ ӏажэмкӏэ Жанэ къырещэкӏы. ӏажэм иужхэр осым къыхэщых. Жорэ псынкӏэу макӏо. Жанэ мэщынэ. Псынкӏэу умыкӏу, Жор, ӏажэм сыкъизыщт, еӏо Жанэ. Неущи ос къесымэ, ӏажэмкӏэ укъесщэкӏыщт, еӏо Жорэ. Сэ сэтхэ. О отхэ. Ар матхэ. Тэ тэтхэ. Ахэр матхэх. Сэ сытхэщт. О утхэщт. Ар тхэщт. Тэ тытхэщт. Ахэр тхэщтых. Къо уиӏэмэ, нысэ уиӏ. Батыр ӏэбжымкӏэ ӏанэм тео. Жанэ ынэхэр дахэх, ыпэ инэп. Амир жакӏи пакӏи тет. Жэкӏэ-пакӏ. Цуцэ жэпкъ кӏаку. Ныом жэ ӏае ӏут. Сэкӏо, сэкӏо, сиуж мэкӏоды. Сыд ар? Сыкӏомэ мэкӏуатэ, сыщытмэ мэдаӏо. Сыд ар? Такси. Мурат хым макӏо. Ар такси ежэ. Такси псынкӏэу къэкӏощтэп. Некӏо, Мурат, сэ хым усщэщт, еӏо Щэбан. Сэ сежэ. О уежэ. Ар ежэ. Тэ тежэ. Ахэр ежэх. Сэ сежэщт. О уежэщт. Ар ежэщт. Тэ тежэщт. Ахэр ежэщтых. Ужы. Бимэ ужым тетэу макӏо. Шакӏор Бимэ ыуж ит. Осышхо къесы. Осыр ужым тесэ. Ужыр мэкӏоды. Шакӏор Бимэ ыуж ита? Бимэ шакӏом ыпэ ита?